Pronto, Befana? Come stai? Vicchiarella arricamata. Ne consumate mazze 'e scope. Senza offesa, no, no. Che calzo stai facendo, chissà? Eh? Che? Oh? Non ti sento, che Ritter? Non c'è campo. Eh. Tu mi capisci? Ah, non mi capisci? E che parla Aribo? Eh, mamma, e che mosceria. Ferma la scopa, ferma la scopa. Bra brava, fermati là, mo, mo ti sento perfetto, vai. Ti volevo dire che mio figlio non si merita niente. No, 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 quest'anno non ha fatto il bueno. Mm. Eh, e l'ac, e l'ac, e l'accattaje 'a macchina l'anno passato. E dinto 'a Smartis 'a mise incinta a Rossana, 'a figlia 'e Chupa Chups, 'o capezzone d' 'o vico. D' 'o vico Orsola d' 'e Nucelle. Chillo figlio 'e Brooklyn e che m'ha combinato. Di questi periodi con il Covid 19 senza soldi, senza un lavoro, chi te catta? Dimmi tu, chi te catta? Chi te catta 'e pannolini? Chi te catta gli omogeneizzati? E so' tre mesi ca nun risponne a telefono. Ci aggio mannato nu cuofano 'e M&M's. Ma niente, niente. Eh, nun saccio manco si è vividente o è muorto. Ma duplo domani 'o chiammo. Faccio 'o numero, tic tac, tic tac, tic tac, e ce 'o dico chiaro e tunno. Eh, Ferrero Rocher. A Roma è l'intepint. Ma che ti dico che io sono Ringo Ionito. Io Mars, io Mars tutte 'e mattine 'e sette e tengo ancora forza in un Lion. Va Calac, va, va Calac. E beh, e beh, quando è, quando è vera a Befana, tronchi, tronchi lui pacchere e poi prima chi in terra e chi all'erta. Perché un grande papà, un big bubble. Comme se dice, a mali estremi n'estremi rimedi. E primm si se 'mpara sta mezza casetta. Senza offesa.